Радио России Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында, Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлык пультта Аида Гасанова. Дагыстан Республикасынынъ басы Сергей Меликовтынъ етекшилиги астында болып оьткен йыйында Кызлар районыннан от туьсуьвдинъ тамамында уьш те балаларын йойган аьелге коьмек этилинеги акында айтылынды. Алды келе Сергей Меликов ювык арада сосы аьелди турак пан канагатланмага, онъайлы яшав турмыс аьлин туьзбеге деп тапшырув эткен эди. Регион басынынъ пресс-орталыгыннан билдиретаган кепте, муниципалитеттинъ администрациясы ман турак мекан сатып алмага эм уьйшиликти керек болган затлар ман канагатланмага деп каралады. Оннан баскалай болып, баьле-казага йолыккан аьелге коьмек этуьв уьшин 2 миллион маьнет акша да йыйылган. Соны ман «Инсан» деп аталган аьделлилик фондынынъ ваькиллери сосы аьелге барып, материаллык яктан коьмегин эткенлер. Дагыстан Республикасынынъ правительство председатели Абдулмуслим Абдулмуслимовтынъ етекшилиги астында коьрсетуьв конференц негизинде болып оьткен йыйында баьри де калалардынъ эм районлардынъ баслары, солай ок республикалык прокуратурадынъ ваькиллери ортакшылык этти. Онда оьксиз калган балаларды турак мекан ман канагатлав акында сорав ортага салынып каралды. Йыйынды аша келе Абдулмуслим Абдулмуслимов 2024 йылдынъ 1 январине Дагыстанда 3000-нан арткан оьксиз балалар яшайтаган акында айтып озды эм сосы балалардынъ аьр бирисин тийисли билим мен, медициналык яктан коьмек этуьв мен, турак мекан ман канагатлав уьшин баьри болган шаралар коьрилмеге керегинде токталды. Республикадынъ етекшилери мен коьрилетаган шаралар акында айта келе премьер 2020-ншы, 2023 йылларда регионда турак пан оьксиз калган 1176, сонынъ ишинде 2023 йылда 311 балалар канагатланганын ашыкландырып кетти. 2024 йылда етим калган балаларды турак пан канагатлав бойынша планлар акында республикадынъ курылыс эм турак-коммуналлык хозяйство министрининъ борышын кесек заманга толтырувшы Александр Нестеров билдируьв этти. Онынъ айтувына коьре, 2024 йылга республикалык бюджетинде 800 миллион маьнет акша шыгарылмага деп каралады. Йыйыннынъ барысында оьксиз калган баладынъ статусын токтастырувда йиберилетаган бузгынлыклар акында да маселе ортага салынып каралды. Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ депутаты, Махачкаладынъ кала клиникалык больницасынынъ бас врачы Хаджимурат Маллаев алдыда турган Россиядынъ президентин сайлавлары ман байланыслы болып оьз ойын былай дейди. Онынъ айтувына коьре, гражданлык борышты толтырув энъ бас борышлардынъ бириси болады. 15 марттан алып 17 март куьнине дейим элимизде президентти сайлавлар оьткерилеек. Сосы уьш куьннинъ ишинде ювыктагы 6 йылга бизим келеектегимиз белгиленеек, эм сосы йыллардынъ кайдай болаягы бизим тавыс беруьв мен байланыслы. Аьне сонынъ уьшин аьр биримиз сайлав участокларына келип, оьзимиздинъ тавысымызды бермеге керекпиз. Бизим баьримизге де аьлиги болып турган тыскы политикалык аьллери ийги белгили. Куьшли Россия бизим мен дослыкты тутпайтаганларга керек тувыл. Оны биз ийги анълаймыз. Сонынъ уьшин бизге бир-биримиз бен бирге болмага керек. Аьне сол заманда элимизди баьри яклы сакламага болаякпыз. Эгер дейим ямагат тил бирликте, дослыкта эм татымлыкта яшаганын суьетаган болсак, аьр биримизге барып тавыс бермеге керек. Соны ман 15-нши, 17-нши мартта Россия, сонынъ ишинде бизим Дагыстан, оьзининъ гражданлык борышын белсен кепте коьрсетеегине сенип каламан, деп тамамлайды оьзининъ ойын Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ депутаты Хаджимурат Маллаев. Кызлар каласында алдыда турган президентлик сайлавлар ман байланыслы болып сайлавшыларга адрестик билдируьв этуьв куллыгы тамамланды. 17 февральден алып 7 март куьнине дейим сайлавлар комиссиясынынъ 68 агзалары сайлавшылардынъ уьйлерине барып билдируьв эттилер. Тамамында сайлавшылардынъ 95 процентине анълатув куллыгы юритилген эм сайлавшылардынъ 90 проценти сайлавларда ортакшылык этпеге аьзир экенлерин билдирди. Кызлардынъ сайлав комиссиясынынъ председатели проекттинъ ортакшыларына эм кала яшавшыларына белсенлик эм анъламлык коьрсеткенлери уьшин разылыгын билдирди. Дагыстан Республикасынынъ ис министерствосынынъ управление куллыкшылары Избербаш каласыннан коьп балалы ана Людмила Курбанисмаиловага ис ветераны деген шайытламасын тапшырды. Доьрт баладынъ анасы Людмила Курбанисмаиловадынъ ис стажы 20 йылдан артады. Ол Россиядынъ МВД-сынынъ «Службада баскаланганы уьшин» деген уьш те дережесининъ медали мен, Коьплеген ведомстволык эм муниципаллык сый грамоталар ман савгаланган. Кыскаяклы ишки истер органында ис-аьрекетин бардырады. Сога да карамастан, уьйдеги аналык борышын да уьстинликли куьтеди. Онынъ аьлейи согыслык аьрекетлердинъ ветераны, буьгуьнлерде тийисли тыншаювда. Кутлаймыз. Тек туьнегуьнлерде Халклар ара хатын-кызлар байрамы ман байланыслы болып Дагыстан басы Сергей Меликов аьдетке кирген кепте оькимет савгаларын тапшырды. Савгалавга багысланган шара Махачкаладынъ «Дослык» уьйинде оьткерилди. Айтып озайык, быйыл орденлерге эм медальлерге, сыйлы атка, грамоталарга эм разылык хатларга 42 дагыстаншы кыскаяклылар тийисли болдылар. Солардынъ арасында коьп балалы аналар, айырым согыслык операциядынъ ортакшыларынынъ тул калган кыскаяклылары, маданият, билим, савлык саклав тармагынынъ куллыкшылары, оькимет служащийлери, ямагат аьрекетшилер, илми куллыкшылар эм оьзгелер бар эди. Регион басы айырым согыслык операциясы басланган куьниннен алып, шетте турып болмайтаган эм бар болган куьшлерин салып, аталыкты яклавшыларга коьмек этетаган кыскаяклыларга оьзининъ разылыгын билдирди. Солардынъ бириси Дагыстан Республикасынынъ Ямагат палатасынынъ агзасы, Ногай районынынъ хатын-кызлар советининъ председатели Асият Бади кызы Манкаева. Ол ясларды патриотлык яктан тербиялавга коскан уьлиси уьшин Амет-Хан Султан атындагы медаль мен савгаланды. Гамзат Цадаса атындагы тил, адабият эм саният институтынынъ фольклор боьлигининъ бас илми куллыкшысы Фания Кусегенова болса, Дагыстан Республикасынынъ ат казанган илми аьрекетшиси деген атка тийисли болды. Биз оларды сосы савгалар ман кутлаймыз эм эндиден армаганда да аьрекетлеринде йогары етимислерди сагынамыз. Билдируьв. Дагыстан оькимет телерадиокомпаниясынынъ ногай редакциясы ана тилде соьйлеп, язып билетаган аьдемди редактор куллыгына шакырады. Справка уьшин телефоннынъ номери: 8 928 250 53 51. Биз сонъгы хабарларды бердик.